Así que esto pertenece al audio de aquí. Si no queremos que suene, simplemente tenemos que darle a este altavoz, y entonces no sonará el audio del vídeo para que se escuchara, para que no interrumpa, por ejemplo, los comentarios que queramos hacer en off. Pero acordaros que no tocará, no va a cambiar el sonido original que tengamos grabados en este vídeo.